Hmunkip ih ummi, duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuizan hi June ni 6, tlawngkai nili zan a si. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu VPN application thar pakhat hman a theih thlang ding tiin NUG cun an phuang. Ralhrang pawl in mipi umnak hmuitin in bom an thlak sal ih mipi lam hriamhma tuar le thi tla an um. Yuangan peng ah ralhrang pawl hrangih hna ṭuansak ṭheutu Nuabanci khua ih Ohchoyi Hmuman Caw an kap that. Shan ramkulh Lashio North East Region Military Command ah drone 400 zikte le drone bom a thawng tel in ralhrang pawl in an kuat. Conscription law ruangah thla hnih sungah PDF mipi ralkap minung 1000 zikte an lut ih training ṭheh zo ralkap thar pawl tla an ko rero. Yangon ih sui dawr pawl cu an sui zuar dan ah dan khohpi an tuahsak hai. Chin ramkulh pumpi ah tlawng 30 luan lawng an ong thei. Australia Minister of Foreign Affairs le NUG Minister of Foreign Affairs Daw Zin Mar Aung cu Myanmar ram thuhla an rel tlang ti pawl tla an si ding. Asilen kan thupi ah kan lut cih mai ding. VPN application thar pakhat hman a theih thlang ding tiin NUG cun an phuang. Revolution Force pawl hrangah a hran tein VPN Virtual Private Network application pakhat cu a rei hlanah hman a theih thlang ding tiin National Unity Government, NUG, cun an phuang. NUG in Ministry of Communications, Information and Technology, U Htin Lin Aung in cakuat theimi application pakhat tuah in an test rero lai thu le budget in Revolution Force pawl hrang lawngah tu hri ahcun an tawlrel sak thei hrih ding tiin NUG Ministry U Htin Lin Aung cun RFA hnenah simthannak a nei. Myanmar ram ih an phihmi news website pawl le social media page pawl ah lut thei dingin VPN software pawl cu May thla cem hrawng ihsin hman a theih tuk nawn lo. VPN ah buainak na nei asilen zuk ih kan langtermi pawl hi rak download awla san sin aw. Nak ah Psiphon Pro, a pahnihnak ah VPN Proxy Master, a pathumnak ah Outline VPN, a palinak ah Hola VPN Express, Hola VPN Pro tla ngah thotho, a pangatnak ah Now VPN, a paruknak ah Thunder VPN, a pasarihnak ah Super VPN ti pawl tla an si. Phone pakhat hnu pakhat a bang awk lo ruangah a dangdang ṭhai vivo sin awla a ngah mai ko ding. Myanmar ram ah hin social media Facebook a hmangtu hi million 20 leng an um ih, ralhrang pawl in rampi thuneihnak hranhram ih an lak hnu in mipi pawl in nitin thuthang pawl cu Facebook le YouTube lam in thuthang an ngai ṭheu. YouTube hi cu VPN a ṭul lo ih, asinain Facebook hi cu ralhrang pawl in VPN ṭul dingin an run tuah hrim. Tu ah VPN free tampi cu ralhrang pawl in an block vivo ih mipi in harsatnak kan tong. Tu ah VPN hi mi tampi in tangka thawi an lei rero zo. Ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak ihsin Facebook aiawh ih hmang dingah MySpace application cu ralhrang pawl in an ngaihtuah rero ih, ralhrang dokaltu pawl in himi application cu Play Store le App Store ihsin hlonsuak dingin an zuam rero. Facebook aiawh ih hman dingmi MySpace cu ralhrang pawl in a tuah cu an hlawhtling nain mipi in an hmang duh lo tiin IT lam thiam pawl cun an rel. Ralhrang pawl in mipi umnak hmuitin in bom an thlak sal ih mipi lam hriamhma tuar le thi tla an um. Kachin ramkulh Suiku peng Miuhkung sizung le Makui ramṭhen Pauk peng Khin Shing khua cu ralhrang pawl in bom thlak le ralthuampi thawi an kah ruangah nauhak pakhat a thi ih hardamnak lam hnaṭuan telin minung 17 in hriamhma an tuar thu cu NUG Ministry of Health in a phuang. June ni 2 ni sun nazi 12 le minit 6 hrawngah Suiku peng Miuhkung sizung cu ralhrang pawl in tumtahnak nei in vanzam thawi bom an thlak ih sizung inn le sizung hnaṭuantu pawl umnak inn pawl a siat ih kum 9 mi hrawng mi nakil nauhak a thi. Cuih hleiah mipi minung 17 in hriamhma an tuar. Hriam a tuartu sung ihsin mi pathum in nasa zetin hriamhma an tuar ih hriamhma tuar lakah nauhak kum 4 mi khal a tel. Cuvek thotho in June ni 4 nazi 10 le minit 40 hrawngah Pauk peng Khin Shing khua ih sikhan pakhat cu vanzam le ralthuampi thawn an do ruangah sikhan cu nasa zetin a siat. Ralhrang pawl ih vanzam le ralthuampi thawi an donak ruangah mithi le hriamhma a tuartu pawl hrangah rorelnak dik tuahsak a si ding ih, ralhrang pawl le a mi hman pawl cu dan vekin nasa takin action lak an si ding thu cu NUG in a phuang. Yuangan peng ah ralhrang pawl hrangih hna ṭuansak ṭheutu Nuabanci khuai Ohchoyi Hmu Man Caw an kap that. Shan ramkulh simlam Yuangan peng ah ralhrang pawl hrangih hna ṭuansak ṭheutu Nuabanci khuai Ohchoyi Hmu Man Caw an kah thah thu cu Yuangan peng mipi ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat in a phuang. Shan ramkulh simlam Yuangan peng Nuabanci khuai Ohchoyi Hmu Man Caw cu 2021 kum ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak ihsi thokin ralhrang pawl hrangah thuthang pek 2022 kum April thla ni 22 ni Yuangan peng ah PDF camp ralhrang pawl ih an cimnak ah Nuabanci khua Ohchoyi Hmu Man Caw in ralhrang pawl hnenih thuthang a pek ruangah a si. Himi PDF camp an cimnak ah PDF ralkap minung pakhat a nunnak a liam phah. Cu lawng si loin Man Caw hi hranhram in mino pawl cu ralhrang pawl hnen thun luttu tla a si. Hitin nunrawng tak ih a um cingin PDF ralkap pawl in ralrinnak an pe rero nain a san cuang lo ruangah a nunnak cu an laksak rupri. Ralrinnak voi tampi kan pe nain a cawl duh cuang lo ih Ohchoyi Hmu zung le Nuabanci khua ih ralhrang pawl thawi an pehtlaih aw ringring ih mipi pawl tidan dangdang thawi a hmuhsuam ṭheutu a si ruangah an that a si, tiin Yuangan peng PDF ih sungtel pakhat cun a rel. Shan ramkulh Lashu North East Region Military Command ah drone 400 zikte le drone bomb a thawng tel in ralhrang pawl in an kuat. Ralhrang pawl in Shan ramkulh saklam Lashu khuapi um ralhrang pawl hnenah drone 400 zikte an kuat ih drone bomb a thawng tel khal an kuat cih, tiin Yangon Khit Thit Media cun a phuang. China ram ih tuahmi drone pawl cu ralhrang pawl in tampi an lei ih cumi lak ihsin Rakhine ramkulh, Shan ramkulh saklam ah tam thei bik in an kuat. Drone unit pawl, battalion pawl tla tam thei bik in a din zo. Naypyidaw le Yangon ah training of trainer a thiamnal zetmi drone force pawl cu doawknak hmun pawl ah thlah in training an pe. Drone unit khal tampi an din, tiin source information cun a phuang. Shan ramkulh ih um Lashu mipi pawl hrangah cun ṭihphanza a si. Conscription law ruangah thla hnih sungah PDF mipi ralkap minung 1000 zikte an lut ih training ṭheh zo ralkap thar pawl tla an ko rero. Ralhrang pawl in duh lo cingin lo theih lo ih ralkap lut ding conscription law an phuan ruangah le mipi le mipi do aw ding ih ruahmannak an tuah ruangah mino tam sawn cu an kiang naivai ih hriamhrei kai mipi ralkap pawl hnenah an tlan lut ṭheh. Mipi ralkap hotu cun a ṭha bik in training kan rak pe ih tuini tiangah ralkap thar lak luhmi an um rero lai, tiin a rel. Yangon ih sui dawr pawl cu an sui zuar dan ah dan khohpi an tuahsak hai. Yangon ih um sui dawr pawl cu ralhrang pawl in dawr an on le on lo, sui man cu ri an khiahsakmi vekin an zuar maw zuar lo timi cu an zingzoi nasa ṭheu ih a ṭhen cu dawr khar phah tla an um, tiin Yangon Khit Thit Media cun a phuang. Ralhrang pawl in June ni 3 ni ihsin sui dawr pawl hnenah kanmah ih sui man zat kan timi vek lawngin nan zuar ding, nitin dawr nan to ding, cu lo a si len cu nan dawr kan lo kharsak ding, tiin hrinhronak an nei. Ralhrang pawl hi mipi menmen vekin dawr ah an ra ih cuih hleiah phone thawn khal mipi customer vekin in rak call, kan sui man in rak sut ih hrokhrawl takin an nung, tiin dawr neitu pakhat cun a rel. Chin ramkulh pumpi ah tlawng 30 luan lawng an ong thei. Myanmar ram pumhuap ah June ni 3 ni ihsin ralhrang pawl in tlawng pawl an ong ih tlawng 38 lawng an ong thei, tiin Chin ramkulh Department of Education pawl in an phuang. Fimzirnak tlawnginn pawl cu Halkha, Falam, Mindat, Matupi le Tedim khuapi ti pawl lawngah an ong thei. Tlawng hmin ṭhate pe tlawngkaitu pawl hi minung malte lawng an si. Paletwa, Tonzang, Thantlang le Kanpalet peng ti pawl cu ziang tlawng hman an ong thei hrih lo. Chin ramkulh Head of Education in Halkha ah tlawng paruk, Falam ah tlawng 10, Mindat ah tlawng pali, Matupi ah tlawng 15, Tedim khua hi do awknak a suah hlan ahcun tlawng 27 a um. Tufang ih an kai theinak cu Khaikam tlawng thawn tlawng pathum lawng an kai thei, tiin an rel. Australia Minister of Foreign Affairs le NUG Minister of Foreign Affairs Daw Zin Mar Aung cu Myanmar ram thuhla an rel tlang. Australia ram Canberra khuapi ah Australia Minister of Foreign Affairs HE The Hon Penny Wong le NUG Foreign Affairs Daw Zin Mar Aung cu Myanmar ram thuhla reltlannak an nei tiin NUG thuthang cun a phuang. Tufang politic ṭha lo thu le ram mipi pawl ih tuarmi pawl humanitarian thawi pehpar aw in Myanmar ram ih cangmi pawl thawn mipi pawl ih tuarnak pawl cu nasa tak ih bawm thei dingin Australia ram cun timtuahnak a nei rero lai. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuan kan duh tawk hrih ding. Thazaang pe in a thawk ihsin a cem tiangin ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. Nan zaten mangṭha, sun ṭha le.